Bydd Glaslun i Gymru Oxfam Cymru yn helpu Llywodraeth nesaf Cymru i Unioni'r Glorian, yma yng Nghymru a dramor. Drwy'r byd, mae gan yr 80 unigolyn cyfoethoca gymaint o gyfoeth a hanner slota y byd. Ac yng Nghymru, mae'r 16% cyfoethoca yn berchen ar yr un cyfoeth a phawb arall gyda'i gilydd. Dyw cyflogau isel heb newid mewn degawd, ac mae 23% o aelwydydd Cymru yn byw mewn tlodi cymharol, sy'n golygu bod un o bob 4 cartre yn methu cael 2 benllinyn ynghyd a rhoi pryd o fwyd ar y bwrdd. Mae hanner y teuluoedd ac o leia 1 person yn ennill cyflog, felly dyw cael swydd yng Nghymru heddiw ddim o reidrwydd yn cadw'r blaidd o'r drws. Dyna pam mae angen dirprwy weinidog newydd gyda chyfrifoldeb dros fynd i'r afael a anghydraddoldeb economaidd a thlodi, gan wneud Cymru yn genedl cyflog byw a sicrhau cyflog teg i weithwyr Cymru. Mae 62% o weithwyr yn y Deyrnas Unedig sy'n ennill llai na'r cyflog byw yn ferched. Mae'n bryd i bethau newid. Rhaid i ferched gael gwaith gweddus a chyflog teg. Bydd hyn yn cyfoethogi Cymru. Dylai Cymru hefyd fod yn ymwybodol o'i lle a'i heffaith yn y byd. Mae'n flaenoriaeth i ni fynd i'r afael a newid hinsawdd, gan leihau ein defnydd o garbon dioxide. Os na nawn ni, bydd cenedlaethau'r dyfodol yn talu'n hallt. Daw mwy o newyn, mwy o lyfogydd a miloedd o bobl yn cael ei dadleoli. Mae mwy o ffywyduriaid yn y byd heddiw nag oedd ar ddiwedd yr ail ryfel byd. O Syria yn unig, mae 4 miliwn yn ceisio llwches. Mwyn cwrdd â'n cyfran deg, mae angen i Cymru estyn croeso i 724 o ffywyduriaid o Syria cyn ddiwedd 2016. Dewch i ni fod yn genedl noddfa gynta'r byd. Dewch i ni Unioni'r Glorian. Glaslun i Gymru Oxfam Cymru. Dysgwch fwy amdano yn oxfam.org.uk/Cymru a dilynwch ni ar y cyfryngau cymdeithasol.